วิทยุภาคภาษาชนเผ่า AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชนเผ่าแห่งเดียวในประเทศไทย ทันสมัย เชื่อถือได้ พร้อมสร้างอัตลักษณ์ชนเผ่าสู่สากล รากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทย ในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมือง พระบารมีของพระเจ้าอยู่หัว ก็ทำให้เกิดความสงบ และช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้กับคนไทย ก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหาย พระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราษฎร์เสมอ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติTsawrpaq maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-iq beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer byaq-iq beu. Khoernmr maqsiq laf-eu tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq miq-aq cawqzaq nga jer. Khoernmr siq laf yawqha tsawrmyanr, siqlaq ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yoeqni nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuiqnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq tirpov maqjanr le-a, smrmuiq yoeqnya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiq mir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawq taf ma. Ghofter tsawrmawq laeqmawq le-eu khawfni byawq mya. Sanqpaq biflaf-eu sardar yurdov hawr nae dawqdae ghaq-ir ma. Mirkhanq doeni miqdav jawrgar canhaw-ir ma. Pyawqnaq mawqle nga laer, nuima heusiq maqmawq-ir mawfnya. Daef-eu pawdzer ghawqmya khof maqpar dzer mae. Tiqkhaeq taef-aer yadaef khawfni byawqjar-ir daef ma. Nyataf maqcan coer nar, argui dzeur-awr nae maqdaef mawr-a. Irkanr jawr nar, oeqpaq oeqma aqbawr kurlar, miqdav dawqpae jawr nar, ardov kur mirnae laqkhaq caer nya. Myavkhanq bur coer maeqluf maeqner laeqmuiq taq-awr nae, pyawqnaq ya uvleu lof-aer, par ghae mirnae hawmuiq saef nga. Jeqma maqsmr paq-eu, jirjeuq povpov-aer laqkhaq tiq caer daef-eu taef ma. Yawdaef daef ngae tiqzir, nuikhanr shirni daefsaef le ma. Irkanr jawr nar, oeqpaq oeqma, aqbawr kurlar, miqdaq dawqpae jawr nar, ardov kur mirnae laqkhaq caer nya. Myavkhanq bur coer maeqluf maeqner, laeqmuiq taq-awr nae cawqnaq ya uvleu lof-aer, parghae mirnae hawmuiq saef nga. Daefle-eu zir jeqma maqsmr paq-eu, jirjeuq povpov-aer laqkhaq tiq caer daef-eu taef ma. Yawdaef daef ngae tiqzir, nuikhanr shirni daefsaef le ma. Uqduq tanq ma, aqyuif nyir-or, nymrshawq aqduq ghae yawqghaq navluf naeq-aer tanqdzoer lar ma-aer lawq. Nanqyaq deuq nae car-euq nyiq tiv smq tiv aqduq yabi narhaq-anr nae lawr, aqyuif nyir-or. Teu nymrshawq aqduq aqyuif nyir nae tanqdzoer lar-eu heu nar-aq khawfni, yawmyaq gar paw ircuf danqbyan jir-awr ngar jawrgar ghae ircuf danqbyan jir nae aqyuif nyir-or. Mircif-aer maqya yufkhav muiq-a aqyuif nyir-aq, tiqghaq nar tiqghaq ircuf oe ngar de laer gurgur can-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Ngar nar khawfni gar myawq mr gar yuf-eu beu. Ghanrcav ngae nan oedov gaq nae-euq maqghov ler-aq siq aqyuif nyir-a lawr. Nar, yufler maqtawq laer dur nar, ircuf oedov ngar de oe ngar de laer gur lawr aqyuif nyir-or, tiqghaq tirghaq gur gaq. Hae, geugar geugar ircuf yoerdov lar nga laer-euq daeghoe-awq de laer lawr. Ngaq yuf-euq uqduq taf paw lar nae hae hawr navmaqtser gawr-eu cawq nae tawr ircuf bi yoer dzae khoer daeghoe ma laf, khoer maqdaeghoe nar hawr navmaqtser pav nae lar-anr nae irkanr danqbyan lar de laer lawr aqyuif nyir-or. Naqli tiv sawq tur nae-euq parhaw le siq aqyuif nyir-a lawr, naqli nyiq laf-anr yoerbyan yoerle maeq khoer ngae jawr nar khawfni teu nar maqgor lar-euq siq, iqnymr nar yoerbyan ghae laf nae-euq teugar caev maqmuiq-anr ngamaf myawq mr gar oe haw-euq deuq nar siqnya-eu beu aqyuif nyir. Kar nar ngamaf jawr-eu pyawq-anr nar lawr, yarkmr mr taq-euq myawq mr-eu duq nar lawr, teugar TV dov khawf muiq, mawrkawr heu dov duq khawf muiq, heu nar yawqgor jav aqyuif nyir-a, yawqgor jav-aer lawr. Arnar, ngamaf yuf-eu pawpav nar khawfni teu arciv yaw-awr-aer lawr aqyuif nyir-a. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq teugar cancaev-euq deuq nar siqnya mae lawr aqyuif nyir-a. Teu yaw-awr mir-aer ircuf oe-anr lawr aqyuif nyir-or, nar ngamaf daqov tiv-anr tiqlawv taef-aer-euq hawrjeq tiqtiv taef-aer-euq tsovtaq-anr nae arlawr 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 bi taq gaq jawr beu aqyuif nyir lawr. Nar teumirnae yawgawr danq-anr le yawkawr aqyuif nyir-a. Mirnan nan nar danqbyan jir-awr nymr carpov nar nymr danqlar nga aqyuif nyir-or. Ngar heugar lar-eu jeqhu nar khawfni danqdanq danqdanq lar nae, ngar heugar lar ngae danqkeuv lar mae. Ngar jir miqcoeq teu yawqsev yawqdmr nae lar-awr nae gar larkeuv nar beqpar nae dmr nae-euq par ngaeq ma aqyuif nyir-a. Kar nawq ghof caev-ir nar yawf tiq saev par beqpar nae par ghof-ir ma aqyuif nyir-or. Iqnymr nar khawfni aqkuir pawqtsuif larkeuv mir-a de, teugar lar caev-eu de aqyuif nyir-or de. Teumirnae aqdui aqkaq dawq dov-eu mircif ghaq duq ghae teugar cawq Facebook-awr pav maqdov nga-ir laer ngaeq lef mae aqyuif nyir-a. Aqdui aqkaqyaq lawr ngar ngaeq-eu mawrkawr pav nar dov nga aqyuif nyir-a. Ngar ngar cawcae haw ma-aer lawr, mawrkawr pav nar dov gar nae Facebook-awr pav nar lawr, teu muiqtui-awr pav bidov-eu deuq nar lawr aqyuif nyir-awq cawq ถ่ายทอดสด laer ghae nga, ถ่ายทอดสด laer aer-eu teu nar khawfni yawqghaq navluf bisiq nya mawf-eu mir-aer ircuf aqgeu gar geu gar jov jov oekeuv nga laer aqcawq miqcmq-eu dawq pawqpav ngaeq-eu lawr gar cantae davluf gar yuf mae aqyuif nyir-a yawqghaq navluf lawr. Kaffae maeqlar nar kaffae bidawr-eu wa tiv tov lof ghae-eu dawqtawv ni-euq laeqhmq taq-awr ya uv puf taq-awr marmar-aq paqtoev yurtaq-anr nae gar lof mae aqyuif nyir-a lawr. Gar ya yuf beu aqyuif nyir teumirnae, heu hawpav nae lafnyir-awr pav jawr-eu deuq aqcawq kaq-awq pov-eu deuq lawr garkawv khoer heu pov-eu deuq ghae pov pov dawqcaf bif-anr laf. Khoermirnae khoer ya caf gaq-eu mir-aer khoer ถ่ายทอดสด laer ghae ngaq de. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae-euq mircif maqya narhaq-eu deuq nar khawfni tiqjeq maqngeur-a lawq. Mircif-aer ngaq nae tanqjoer lar-euq ma-aer lawq. Garkawv purlaf jagaq naeq jagaq naeq-aer-euq teu nar khawfni lawr aqyuif nyir-or, aqli aqyawf nar khawfni teu jawrshar maqdov-eu mir-aer ngaq nae taef-aer tanqjoer davluf ma. Heujaw ghaqduq nar lawr aqli aqyawf-aer harboe mae de teu nargawr yawqdmq maqngeur-a. Khoer arjuif mirnan nan-eu gar oe ngae pov, ircuf heugar oe-eu ardanq bae ngae pov lawr, bar tiq 26, 27 teu ngae, 25, 26, 27 teu oe ngae jawr, ircuf lavaq-euq khoer aqyawf maqnar nar gar arcuiv juiv-anr ler ngaq aqyuif nyir-a. Khoermirnae khoer taqler pawpav nga nymr nar heugar cancan jawr mae, cancan jawr mae aqyuif nyir-aer khawfni yawcar purlaf taqlawf-ir de, khoer paw mar paw jaq laer taqbi baw yaw de laer aer mir-aer irkanr jawr aqyuif nyir-a lawr. Teumirnae aqli aqyawf taefsar maqya gar nya le laer noeqnoeq jawr-eu deuq nuiyanq maqbi dawq-eu laer aernaeq-eu ma aqyuif nyir-a. Nymrshawr ghaqduq-aer tiqjeq-aer cuiv cuiv jagaq naeq lawr aqyuif nyir-or. Teu ircuf purlaf danq-eu garkawv yawmyaq gar pyaeq mawr nga de. Teumirnae gar jawr-eu deuq nar yawqghaq nav-eu yawqha mawrdo lar nae ngaeqlar laer ngamaf-euq aqyuif ghaq ghae tov lof-aer mae aqyuif nyir-a. Gar jawr nae ngaeqlar nya-eu ghae yawqmyaq dzeuq maqngeur-a de aqyuif nyir-or de. Aqdui aqkaqyaq lawr, Kali tsawrjeuq lawr, haeq khoernar yawqjeuq yawq nar guikanr dawv-anr taq-euq yaqpan naeq mae. Aqjeq mirnae laer ngeur nar lo maqlar nya-eu beu myawf mrlar-eu deuq maqlar nya aqyuif nyir-a. Yawqjeuq yawq nar de aqyuif nyir-or de. Aqyuif nyir ghae heugar aernaeq bisiq nya nae aqkar nov yawjeq maqnav miqcmq taq yaq-eu dawq lor laer lawq. Haeq nymrshawr ghaqduq nar ciqmyawq yawnaf mawr ngaeq le khoerghaq ghawq maqoe nya-eu beu. Aqjeq mirnae laer ngeur nar garjawq yawqkanr navluf ircuf dawqbyan jir nae de aqyuif nyir-or de. Nymrsawq ghaqduq aqyuif nyir nae tanqjoer lar-eu aqdui aqkaq-eu arnan nar, nyoq tiqnan keuvlar ngaq aqyuif nyir-a. Bala arsiq nar khawfni siqyaer laer kur-eu siq, arkhof nar khawfni lanq tiq khof, miqcmq-eu arnan nar khawfni วันศุกร์ nan keuvlar ngaq aqyuif nyir-a. Ghawr tiq oeq ngaq nan, bala arsiq 17-anr siqle gar khof nyiq par ngaq yar taq khof 17 khof. Aryamq-aer tiqnan saq tiqnan-aer byalar cif-ir ghae duimaf kawq aqyuif nyir-a tae. Bala tiqsiq tiq-aer haeq ngeur nar, maqjav de aqyuif nyir-eu de. Teumirnae aqjeq mrma sarma laer noeq nar khawfni or laer-euq iqnan yawmuiq yawduimaf nuinoeq noeqdov-iq ler heu-a laer noeqdov nar khawfni, yawqha mr-eu ardanq baedav-awr nae, yawqha mawrdo gardanr coeq armaf armur gardanr coeq nar khawfni yawduimaf muiq mae aqyuif nyir-a. Yawqghaq navluf ghaq bif ma aqyuif nyir-eu yawdaef daef-eu ir nymr kaq nar khawfni tsawrhaqzaq nuinoeq shaq-eu jeq-eu garkawv taef-aer yagaq yamawr nga de aqyuif nyir-eu de. Teugar mirnan nan cuivcuiv hawr-eu aqcawq sanqbof jawryaq deuq ทัศนศึกษา laer ghae-ir lawr, yaq bawqmaf deuq lawr aqyuif nyir-eu, lorbar teu, teu gas dawv-anr taq-euq lorbar mir-aer aqyawf-euq darjawr teu paef-ir-awr nae lo miqdzaq dovlar maeq lawr aqyuif nyir-eu. Teumirnae khoergawr-euq ghaqduq nar khawfni mirnan ghaqduq ghae teugar teu จังหวัดอุทัยธานี pawpav lawr aqyuif nyir-eu, teu tawqkhof jir-awr nae aqyuif tiq tu shir buibui naeq nga aqyuif nyir-a nar, khoergawr aqcawq lar taqbav paw-euq tsawrhaq maqaer, sanqpaq paw nae-euq tsawrhaq yawhuiq keuvler-euq maqaer, ir ir-euq ghaq bif-ir lawr, shir buibui gar ir nga aqyuif nyir-a lawr. Teu dawqtawv-euq 23 ghaq de aqyuif nyir-eu de kur hawr-eu sanqbof jawryaq deuq ler-euq lawr aqyuif nyir-eu. Teumirnae heu nar jeqhu-awr pav nar, yawmyaq ghaq aerkeuv heu nar khawfni ทัศนศึกษา laer aer-eu teu ghae maqbi jav-eu laq laer ngaeqkeuv luf mae. Khawfni nymr keuvni nar maqbi jav-eu laer maqaer caev-aq siq. Aerkhawfni yawmyaq ghaq maqbi jav-eu yawmuiq paq ngar-ir laer aerkeuv-eu khawf jawr lawr aqyuif nyir-eu. Nar teu aqcawq sanqbof jawryaq pawpav khawf muiq hawr-eu teu lar taqbav paw khawf muiq lawr aqyuif nyir-eu. Teu nar khawfni yaq tov lof dawqdae purlaf bi ghaq-eu ghaqduq nar khawfni maqbi can laer aer-eu teu teugar nae dovlar-eu garkawv maqngeur nga laer lo laeq-ir car-ir-euq mir-aer dovlar-euq nga laer lawr aqyuif nyir-eu. Teumirnae heu nar jeqhu-awr pav gar ir-euq khawfni lo tov lof gar ymq-ir ma laer noeq nar khawfni lawr, ymq-ir nar lawr aqyuif nyir-eu yawmuiq paq-euq hawpir daf-eu jeq yawqjeq navluf kuf nga laq laer lawr, yawqjeq maqnav-aer ngae, aqcawq nae ha aer-eu lof tsaq nga laq, taqanr laer aer-eu khoer khoer myavni heu myavni lo heu lar ghaqduq de laer yawqjeq navluf yawmuiq par goq hawr nae ngeur nar maqbi irdov laer lawr aqyuif nyir-eu. Teumirnae heulof ghae garkawv heu nar khawfni jeqhu-awr pav ya can tae dav garkawv aqyuif nyir-eu. Iqnymr nar khawfni lawr aqyuif nyir-eu ircuf danq-eu uqyaer yaer-eu garkawv de aqyuif nyir-eu de. Aqgeu hawr pav haw khawfni lawr aqyuif nyir-eu ircuf yoer taef yamawr-eu beu aqyuif nyir. Teu maersar pawpav khawf ircuf aqyawf lof oer nae pardanq byan de nymr de. Teugar taqlaf saf-ir lom cawv-ir teudeuq deur dawqtawvni ni, teu pu-euq tsawrmyanr teu paq-aer com laer kur teudeuq deur dawqtawvni lawr aqyuif nyir-eu. Teu taef-aer maqngeur-eu jeqha meuq-anr khawf muiq, teu naqkawr lawrbaq khawf muiq, huiqle-eu lor hawr-eu teu narkhof lawrbaq khawf muiq lawr aqyuif nyir-eu yawmyaq gar de. Teu taef-aer maqngeur-eu uqyaer yaer-eu maqnaq ler maqcir ler ni yaer, tiqgar nav irsanq ni yaer khav mirbyav byav le-eu aqyuif nyir-eu bawrtsanq-euq lawrgawv teu bawrtsanq-euq uqyaer ircuf oe-eu teu dawrlawr lof dawrlawr jadov jadov lawrgawv lof oe nya nga aqyuif nyir-a. Nar taef teugar mirnan huqnan ghae lawr aqyuif nyir-eu, teugar อำเภอแม่ริม ตำบลแม่แรม teugar ghae mirbyav byav le lawr aqyuif nyir-eu arbawr lawrle aqyuif nyir-eu tsawrhaq yaq-anr ghae deuq ler-a de aqyuif nyir-eu de. Yawqghaq navluf lo ymq-eu garjawq ymq-eu yawkhav khav yanyan can aqyuif nyir-eu mirnan mirnan ngar gar aqkaq dawq ngaeq ghaq nar lawr aqyuif nyir-eu ngamaf beu พัฒนา laer yaghae-a gar ircuf yalav bur-a laer aer ma lawr. Ngar irka nar aqkar nov cif bidov-eu guika dawv-anr taq-a de laer ngamaf-euq yawhuiq-anr aernaeq nae dawv-anr ler ma aqyuif nyir-a. Dawv-anr ler-awr nae dawv-anr ghaq nar mircif pandov naeq-eu khoer lawr. Ghofdov le nar khawfni miqcmq taqyaq-eu tsawrhaq khoerghaq gardmq ngaeqngaeq-eu maqlar nya nya siq laer nymr tiq ghae nae maqngeur nar laer paraer mir gar coeqdav laf nae aqyawf-euq parbeq parlar lawr aqyuif nyir-eu. Nargawr nae par irka-anr nae-euq teu aqcawq naeq-aer-euq lavbur lavseu gar ngaeqghae-ir paq nga laer dur nar khawfni, khoerngae jawr miqcmq taqyaq-eu ghaq par caev keuv laf mae aqyuif nyir-a lawr. Aqcawq nymr daqoq bawpav lavbur lavseu luf mae de laer lawr. Nar pawpav par ir ngae tiqhaeq ghae-aer jawr nya laer-aq ircuf oe nga jer. Teugar aqsurghaq-euq nymr javler laer khawr kawrma-anr myawq baf luf-ir jer aqyuif nyir-a. Sher mrmyawq par baf-ir ma lawr aqyuif nyir-eu. Yawqha taef taef-aer khawf maqbaf coer laq. Irkanr ghof-ir-awr nae yawqha baf coer-eu deuq bafdav jir nae lawr aqyuif nyir-eu. Mirnan nan bafkaq-anr nae bafdav-euq aqlaf armar laf heughawr-anr maqtaq ler nya siq aqyuif nyir-a. Mirnan nan bafpu nar nya laer aer-euq khoer gawr par baf par baf par baf nae lawr aqyuif nyir-eu. Aqnar gawr nae nar khawfni Heugar jawr-eu myawq mr yaq deuq, aqnyir Lisu yaq khoerghaq lawr, Lisu tsawrjeuq khoerghaq naqgaq-awr pav nae ngaeq-awr nae, khoerghaq bi oe-awr nae, ngar jawrgar lawr ตู้เย็น purlaf miqcoeq laeqciq-eu guika purlaf tov-aer yawgor bafdav-iq nya. Bafdav ghaq nar beu guika, awrjeq lawr, saqjaev teu, saqjaev mirtsaq teu yawghawq yawsaer ghae maqngeur-eu lawr, aqyuif nyi-eu saqjaev teu yawqha laer daeqmyanq nya-eu teu yawrlaq yawr yayeur-eu beu aqyuif nyi aqcawq nae-euq aqdui nae saqjaev teu, awrjeq lawr, saqjaev taev taev-euq nir ghaq-eu teu, ngar jaev yaeq caev-euq darjawr arbeuv lof-aer-eu teu, tiq hmq tserbaq tserbaq laer tov lof-aer yawrlaq yawr nae, yawmyaq ghaq tov-aer yawrlaq yawr gawr nae nar sheuqghaq yawghanr yawrlaq yawr nae, lar ov yaw anr khoergawr maqbi lar anr laer daeq ghoe-eu lawr, aqyuif nyi-eu khoergawr daeq ghoe, khoerpaw marpaw daeq ghoe aqjeq jeq aqjox jov-euq deuq lar par ngar gar gar yawkeuv-a laer heupaw cancaev khoerpaw cancaev khoer jawr cif lef ma aqyuif nyi-a lawr. Nargawr nae nar khawf ni, uqcif tawqpaw maqlar keuv ngar siq laer aerkhawf ni teugar taqnmq ceuvleu ประเทศ teudeuq deuq lar keuv jir nga laer tov lof-aer anr lef mae aqyuif nyi-a. Nar nymrshawq sawq pav yawnav mawf-aer lawr, naqliq nyiq laf-anr teu par kur nya, par kur nar par oedov nae par haw le-aq, ircuf teugar aqkuir pawqtsuif-anr maqlar keuv ni-eu, larkeuv nar larkeuv-eu jeq mae teu navni yoer keuv lef mae aqyuif nyi-a. Kar nar nymr nar oerba jov-anr maqlar keuv, jov larkeuv-eu jeq mae nymr guvlar taer taeq nga de nga gar lar ngae lawr aqyuif nyi-or. Teu tiqjawr nar tiqjawr cuiv byan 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 lar mae aqyuif nyi-or. Ircuf teu yawduirma kawr nga aqyuif nyi-a. Teumirnae maernmr pi-euq taf-aer daf-ov hawpav-aer lawr, saqpaq nav valar nae daf-ov hawpav jawr nae ircuf yoer anr le gar nar yawqgar nav byan mae de aqyuif nyi-or. Nymr nar teugar ตำรวจภาค 5 pawpav ghae-euq aqcawq nae-euq บ้านพักราชการ teu lawr aqyuif nyi-or, nyiq tiv tsovgor taq-euq teu ghae-euq daf-ov saqtiv-anr le dzeur-awr nae lawr, le dzeur keuvlar-euq nga aqyuif nyi-a. Laftav tiv le keuv keuvlar-euq nga lawr aqyuif nyi-or. Aerkhawf ni mircif teugar lar gor nar tiqhaeq ma irsanq ni maqgor larni naqliq nyiq mor smq mor ghaqduq naqler taq nga yawf tiqtu laer paraer mae aqyuif nyi-a. Aerkhawf ni aqnymr par gor davlar nga de aqyuif nyi-or de. Teumirnae tiqdeuq-aq navlo ngawq-awr nae can-eu lawr aqyuif nyi-or, lo ircuf danqkhawf ngir laer ngawq-awr nae cancaev nga aqyuif nyi-a. Ngar uqshoe gar juqhuq larkeuv caeq ma. Ngar cancaev laer par nya lo nyiq lar par lar nga. Nyiq lar par lar nar heu nyiq lar juqhuq bi le dzeur-awq laer maqngeur nar ngaq-anr ircuf teuvsaeq lar nga laer khoer nyiq lar bi le dzeur-awr nae-euq aqyaq yaq paerkhanq ngar nymr dmluf heu hawr ngaq paertanr oer baq baqpu kaqtawf nae cancan lar caev-awr nae-euq heugar larkeuv ngae beu paqte tar car jir maeq lawr aqyuif nyi-or. Taeq gar miqcmq-eu tsawrhaq gar lof-eu ghaq dawv-anr dawv-anr jawr mae aqyuif nyi-a lawr. Guiqkaq-anr teumirnae hae heugar jawr-eu deuq nar khawf ni aqjox jox pyeuf-eu nga laer ya caf naeq-eu mir-aer heugar lar nae ya ngaeq mae aqyuif nyi-a. Yawqghaq navluf lawr miqcmq-eu pawpav maqaer nar-aq, aqkar nuicuiv khawf maqsiq de aqyuif nyi-or de. Aqgeu ngaejawr ghaqduq heugar aqcawq duidanr taf-euq tsawrhaq yaq dov-eu aryamq-anr aqcawq teu hawpav ircuf purlaf danq-eu garkawv ngaeq nar aqcawq ถ่ายทอดสด laer ghae khoer bi dov-aer lawr mircif aqdui aqkaqyaq dov ngae yamq tov dov lo lawr aqyuif nyi-or. Teumirnae maqpan dov nya nya le laer tov lof-aer aqyuif nyi-a lawr. Aqyuif nyi aqdui aqkaqyaq deuq ghae-euq aqgeu gar jawr khawf ni ghaq bif mar de. Nymr cawba-eu deuq ghae maqcawba nyani-euq naqler taq-anr nae nymr ircuf danq-eu arcuiv par muiq davlar nar khawf ni teugar cawba-eu deuq ghae yawqha jawrgar lar lar cawba lar. Nymr keuvni khawf cawba luf mae aqyuif nyi-a. Guiqtu cawba nya nga laer dzaqdzaq dawrdawr hercar purlaf nae jiqjeq ser gar jawq-awr taf hercar purlaf-anr ya jiq keuvlar-euq beu aqyuif nyi. Yawmyaq gar teu ircuf danqbyan le-euq taq hur yawmyaq gar de kar nar aqduimaf par nuiq-anr hawpav lawr nymr naq lawr aqyuif nyi-or. Jeqha meur maqaer, tsermaf meur maqaer nymr danqbyan taq-euq heu จังหวัดลำพูน heu ghae gar dawqpae pae ceuv ceuv jav mir-aer maernmr pi teu paq ir beu aqyuif nyi. Kar nar nymr nar teu hawpav irkaq nga aqyuif nyi-a. จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดสิงห์บุรี teu deuq teu deuq dawqtawv ircuf danqbyan jir nga le aqyuif nyi. Teu สุโขทัย teu จังหวัดพิษณุโลก teu yawmyaq gar de พิษณุโลก teu deuq deuq de aqyuif nyi-or de. Teumirnae pawpav nae oe-euq ircuf khawf yawmyaq beu aqyuif nyi taef. Tiqgar sar tiqgar ir tsawrhaq yaq ghae maqsaq doe laer-aq, tiqgar maqpar jav nga civ nuikhof ghaq yawduirma-euq uqyaer yaer-awr nae ircuf saq-euq garkawv yamawr nga-aer lawq. Ngar gar jawrle-euq heu yawmyaq khof khawvlar ma aqyuif nyi-a. Hawr ngae ba muir seu jawr ngae tiqkhof yatanq joer-aq khof lof-aer lawr ircuf khof lof danqbyan le-euq lawr. Nar muir seu ir dzeur nar khawf ni teu ngar ghae tiqpov laer yatanq joer-eq lawr. Nar nyiq car pov nga taef heu ghae lawr. Nyiq car pov nar nyiq pov mae de lar-eu mirnan nan war tiq 25, 26, 27. Iqnan war tiq, mirnan war tiq smr war tiq oeq-aer iqnan ghae lawr. Nar iqnan heu nar khawf ni aqkar nawq aqjox jox muiqdav lar-eu maqsiq aqyuif nyi-or. Ngar jir-euq teu nymrshawq ghaqduq-eu gar jawr nae aqyuif nyi naeq-aer ngaeqlar nar aqkar irnov cif ghae-euq guikar dawv-anr taq-euq bi narhaq ma. guiqkar dawv-anr taq-euq ghaqduq nar de, aqyuif nyir-or de. Teugar Facebook-awr pav ไลฟ์สด laer ghae nar khawfni mawrkawr pav narhaq nya mae de, aqyuif nyir-or de. Aqgar jawr khawfni nuiyanq dawq mya, aqyuif nyir-a yawqghaq navluf lawr. Aqgar jawr khawfni aqduimaf taq-aer meuq-anr taef maqngeur, aqcawq mirkhanq-anr aer khoerlof saqluf nga le, aqyuif nyir ur yawmyaq gar mirbyav purlaf byavle-awr, lawrgawv purlaf huiqle-awr, jaqlaer purlaf lar-euq laer aernae tsawrhaq yaq-anr deuqler-euq teu-aq lawr, aqyuif nyir-or. Teu yawmyaq gar-euq meuq khoergawr heugar laer maqaer jircoer nga, aqyuif nyir-a. Aqbui meuq-anr maqaer, paqlav meuq-anr maqaer, saqlar America meuq teu lawr, Nepal meuq teu lawr, India meuq teu lawr, aqyuif nyir-or, aqcawq-eu meuq mar ngar jeq yawduir ma par saq nga siq. Haeq iqnymr nar, aqduimaf naeq-aer saqcaw-eu lawr, iqnymr nar, Lar meuq lawr, aqyuif nyir-or, Vietnam meuq pawpav lawr, aqyuif nyir-or, Myanmar meuq lawr, aqyuif nyir-or, uqjeq jaqlaer lar nga jer laer aer nar haeq, Vietnam meuq-anr jmq maeq le nar, Lar meuq-anr lar nar, Taiq meuq-anr lar anr ma, meuq-anr le anr ma, meuq-anr nae nar gar yawr nga jer laer, haeq lafbui meuq pawnae laer, pawpav pyawq-anr aqduimaf khof jawr mir, aqduimaf taq-aer tsawrhaq taef maqngeur, yawqpaw nav saqluf mae de, aqyuif nyir-or de. Dzaqdzaq dawrdawr yawqha nae saqlanq aqdar ka-euq dawqtawvni ni-euq khawfni deuqler lawr, aqdui Aqkaqyaq heugar mawr-eu heu ircuf lawrgawv maqngeur-a de. Caer kataq-euq taef ircuf lawrgawv lof-aer pyeuf-ir taq-anr danqbyan jir nga laer lawr, aqyuif nyir-or. Caer nmr maqnmr larni laer danq taef-aer danq-anr nae-euq khoergawr ircuf guiqler nae dzeur-ir nar, caer khoer khawfni yawqha yayaeq dzaq-eu beu, aqyuif nyir. Aerkhawfni ircuf teu jaqlaer teu lawr, yawqha caer nmr teu dovlar jir-awr lovlar jir-awr yaeq keuvlar maqkeuvlar laer maqsiq-aer tov lof ghae ngaejawr, jaqlaer bawr nae-euq bawlawr jir-awr nae jar ircuf par danqbyan-a nar taef, yawqha kawrkawr lar maqyaeq-ir nar, caer khoer khawf par daeflar, aqyuif nyir-or. Maqdzaq nya-eu beu kanrshuif purlaf par anr laer lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae yawqghaq navluf nae-aer noeqshaq caw ma-aer lawr. Aqnyir nawr far nae car-euq lawr, heu nar khawfni aqcawq meuq ir-eu nuiyanq dawq nya laer car-euq aqyuif nyir-or. Heu hmq pannaeq nga laer-aq, iqnymr-aq uqyaer purlaf yaer-eu mir-aer nuiyanq dawq-eu hawr-eu aqcawq meuq-anr mr ir-euq khawf yawmyaq jawr-eu lof-aer irkanr pav nuiyanq dawq keuv-eu khawf muiq lawr. Heu tif aqjox jox dawq nya laer car-eu nya laer taqkawv lof-aer narhaq byawqdav ma, aqyuif nyir-a. meuq-anr ngaq jawrluf ngae, noeqshaq myavbir dov mya ngoer yoer lar jir myavnya. Aqcawq cawqdeuq byawq gar hawnar, ngaq-anr irkanr yawkawr-aer uvlar mawrnya. Garma dawr khawf tiqkawv lof-aer gaqma, dawrpae dzanr lof-aer gaqluf maqle. Irsaqyar mirnoeq garma lar nya, ngaq-euq ghoeqtawq maernmr duq-or le. Yawqghaq navluf ni-anr dawqmae aqyuif nyir-a, aqgar jawrkhawf ni lawr aqyuif nyir-or, yawmyaq ghaq yawqha mawrdo yawqha hawluiv dav de laer, khoergawr jawr nar de laer ya aernaeq lof nga jir-euq aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq yawqha khar hawluiv dav de laer, aqgar jawrkhawf ni khoerngae yamq-anr khoergawr jawr nar laer lawr. Teu tiqdeuq aqnav nav-ar khawf ni tiqjeq maqngar tiqjeq maqngar maqguv ngar laer yawqha nuima nuicaev bif nga laer hae tarma car laer aer khoer lawr aqyuif nyir-or, jeq maqnav ngae ngar taq taef ghofler khawf jeq maqguv, uqyaer yaer khawf ngir jaqlaer baw khawf ngir ghofler ma aernar khawf ni, yawqha maqguv ngeur nga aqyuif nyir-a. Aerkhawf ni pyeuflar-eu jeq-aq pyeuflar khawf ni yawqha maqguv laer aqyawfmaf maqsiq nya nga khoer. Tav laer oe nya nga aqyuif nyir-a, tiqdeuq aqnav garma can ngaeq canpar khawf, mirbyav byav byav-euq mirbyav nae daeq daeq bi ir ghae laq laer lo khawf ni lawr aqyuif nyir-or. Ircuf nae khawf ni bibu laq laer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae aqjox ghae nae-euq hawluiv dav nya nya laer yawqha armaf armur jawr nar tiq aqgeu ghaq jeq pyeuf-eu khawf ni hawmawr nae cawba nya-eu jeq nar khawf ni cawba nya-eu beu aqyuif nyir. Teumirnae yawqghaq navluf aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer uqyaer yaerle-eu garkawv, uqyaer yaerle-eu nae nymr ircuf purlaf danq-eu garkawv yawqha khar-euq cantae davlawq aqyuif nyir-or. Mirnan ghaqduq nar lawr aqyuif nyir-or. Heugar ngamaf jawr-eu dawqpae ghae-euq aqcawq taeqlar carlar keuv-a nar, taevsar ngawqkhav ngawqkhav can mae lawr lo. Heugar ircuf danqbyan le gar jawr-eu dawqpae jawr-eu deuq nar khawf ni, ba yawgor ngawqtaq ir-awq de laer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae mirnan ghaqduq nar naqliq teu ghanr hawq jaqdaef nae teu ngae jawr ghaqduq nar khawf ni, uqcif taw hawr-euq sawq yawnaf mawf-awr-euq paw mar paw ir-eu lo yawmyaq lo lawr aqyuif nyir-or. Lor tif laer maeqnaeq lo garjawq hawr taf yawmyaq jawr-eu aqyuif nyir-or. Ngamaf jawr-eu maqshir heudeuq dawqtawv lo aqcawq heu hawpav ircuf khar danq le gar jawr-eu deuq-eu lo ngawqtaq ler-eu can lawr, ircuf maqdanq lar-eu paw teugar ngawqtaq ler-eu teu aqser tar-anr airport teugar khawf ngae nawqtaq ler lawr, ngawqtaq ler laer lawr aqyuif nyir-or. Nar teugar kawvbi 41 pawpav lawr aqcawq darhar jawr-eu duq-anr lawr aqyuif nyir-or. Teu hawpav-eu yawmyaq ngawqtaq ler arnar, teu hawpav taef-aer maqngeur aqcawq lar cakav-euq myawq mr duq pawpav lor laer khawf yawmyaq ngawqtaq ler-a. Heugar maernmr pyeuf-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr deuq ler taef mae aqyuif nyir-a. Hae yawjeq maqnav-aer ngae teugar kawv maer kaq nae-euq khoer hawpav caev naq-ar khawf ni lof-aer harboe can nya mae de aqyuif nyir-or de. Aerkhawf maernmr pyeuf-euq dawqpae jawr-eu pawpav taq oe lawq aqyuif nyir-or. Hae gar ngamaf jawr-eu maqshir ghae taq can lo lawr. Nymr ka nar maqcan nya ngar de. Yawqha ghoflof can caev nar lo khawf cawv-ir beu aqyuif nyir nar teu teu lawr siqyaer par tip teudeuq teudeuq taqnmr ceuv leu paqter saqpaq navlar nae khoer pawpav pyawq-anr khawf muiq lawr taqnmr ceuv leu muiq-a teudeuq teudeuq nawq-anr haw-aer teudeuq teudeuq ur yawmyaq gar de aqyuif nyir-or de. Iqnymr nar ircuf danqbyan taq nga-aer lawr. Kar nar gar 10 navti byanlar-euq taef nga siq iqnymr lawr aqyuif nyir-or. Teugar bi dzaqgaq naeq-eu teu nar khawf ni taqnmr marhi dov dzer de aqyuif nyir-or de. Taqnmr marhi dov kaq-ar awq laer nga. Taqnmr marhi dov laer irdov bawpav nar khawf ni ircuf danq ngar siq dzer. Teu naqliq 7 lavtaf 45 navti-anr aer gaq naeq-eu ngar taeq heu ghae lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae-euq teu muqbar เชียงใหม่ laer teudeuq deur maernmr pyeuf teu yoer yoer anrlar naeq lawr aqyuif nyir-or. Yawgor nga dzer de ircuf de aqyuif nyir-or de. Arnar jar-ir tiqgar nar khawf ni kaf farlanq haq-anr dov teugar ghae de aqyuif nyir-or de. Garjawq-anr ircuf danqdov le nga dzer de aqyuif nyir-or. Yawkhav khav cantae davlawq aqyuif nyir-or. Heugar nymr maernmr pyeuf heu nar khawf ni ircuf danqbyan le-euq garkawv aqyuif nyir-or nar teugar taef-aer maqngeur khawf ni taeq teu อำเภอสารพี teudeuq deur lawr aqyuif nyir-or. อำเภอสารพี heudeuq deur ghae ircuf yawduir ma-aer-euq danq-ar de aqyuif nyir-or de. Saqpaq navghaqlar ghaqduq hae uqsoer jagaq-eu ngar heu saqpaq navghaqlar nar khawfni naqli yaef laf-anr lawr. Iqnan de uqsoer ngar aqdui aqkaq dawqdov-eu ardanq bae ngae jawr khawfni, 4 mer taf 81 centimeter gor ngaq jeq ircuf de. 4 mer taf 81 centimeter de aqyuif aqnyir de 5 mer maqkeuv lar ngaq siq 5 mer par keuv lar nar ircuf teumyav maqtser par oe beu aqyuif aqnyir. Heu nar khawfni uqsoer cuivcuiv hawr-eu aernaeq-eu garkawv ngar siq aqyuif aqnyir-aq. Yawqghaq navluf aqjox gar nae yanrnya nya laer yawkhav khav-euq yanr de aqyuif aqnyir de iqnymr teu aqcawq mirnan nae jagaq luf-eu heu nar khawfni lawr. Teu naqli ตี 2-anr nae ตี 3-anr keuvni lar mae de laer aer-eu lof-aer ตี 3 ตี 2 teu ตี 2 teu ngae ircuf gor lar taq mae aqyuif aqnyir ngar jirtur nae hawle maqaer lawr uqsoer ghae-eu. Buikaq khawf baf laf aqyuif aqnyir-eu paertanr-eu gar khawf gheu luf laf, miqcoeq gar dmr par khawf baf lar laf, aqlaf tiq hmq paer teugar miqcoeq gheu dir gheu dir lar paq ghae laf aqyuif aqnyir-eu aqciq ni-euq lar ma aqyuif aqnyir-aq ngar jir-euq uqsoer nuiyanq dawq nya laer car-eu tov lof car lof-aer heugar ngaeq-eu ghae aqyuif aqnyir bi gaq mawf bi mawr mawf. Yawqghaq navluf teuguiq kaq-anr dawv-anr-eu teu nar khawfni maqloq lar-euq maqngeur nar maqdawv-anr ni aqjox ghae nae heugar oekeuv-awr nae ngaeqle nya nga laer cantae navluf ma aqyuif aqnyir-aq lawr. Teumirnae ngar jir yawqpaw navluf larkeuv-awr nae aqyuif aqnyir-eu de laer laf maqcaf lar nae-euq maqpyawq maqmawr lar nga laer gar jawr taq nae nuiyanq dawq mir-a de. Nar aqyuif aqnyir nuiyanq dawq nya laer aer-eu ngar jir ngar jawrgar ircuf danqle danqle parya saq mae. Aerkhawfni yawmyaq ghaq ircuf danqle aqjox jox ghae-aer yuif poq laer narhaq le-euq teu ghae ircuf danqle ngar laer-aq lawr aqyuif aqnyir-eu tsawrhaq yar maqdeuq lar ircuf khoer danqle-eu taef mae. Maernmr pif-euq khoer oe anr-eu mir-aer ircuf ghaq irsanq ni laer oe anr-eu khoer maqngeur aqyuif aqnyir-aq. Irsanq ni ghaq khav-eu teu ha ngeur ngeur jeq bubur oe teu ircuf lawrgawv lof-aer yoerle-euq teu garjawq nyiq paf mae de aqyuif aqnyir-eu de. Aerkhawfni garjawq-eu garjawq naeq-aer yarkmr par mr gaq-aer maqbi yoer anr le laer kanr shuif baftaq-euq mir-aer khoergawr nae danq anr le-euq khoer lar-eu mir-aer ircuf laer danqdanq-anr jav-eu khoer lar anr-eu mae aqyuif aqnyir-aq. Teumirnae laer yoer maqngeur-a de aqyuif aqnyir-eu de. Naqgaq tiq ghaq par ngaeq anr lar nya siq hae ngar nae nar, nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv parbi narhaq dav nya. Aqnyir aqkaqler kawq maf nae car-euq teu nar khawfni jirjov ghaq lar-euq garkawv tafkawv lof-aer-euq teutiv car-eu tafkawv lof narhaq byawq dav ma aqyuif aqnyir-aq. Ngaq-euq ngeur baf aqcawq nae pardav dir, ngar zmq-eu maqpar anr mir-a, khoerkhof lefsher. Ngaq-euq ngeur baf nawr sharlar ngae, myavbi dzuqdzuq-aer sar, ghawqshaq gaqlar paq-aer nawr shar saef mae. Teumirnae bi bifnaeq maqlawr le, ngar zmq-eu maqanr khawfni. Iqnan ngar sharlar mirnae, ngaq-euq jirjov pov khof le, guiqshawq lopoeq yabi-ir, sawrpaeq nanr dawqkawq sawq-anr ya coeq ma. Paeq yar nanr ngeur-lar parya coeq ma, maqcoeq-ir nar, aqcawq bawqlov tiqlar nga. Ngaq-euq ngeur baf aqcawq nae pardav dir, ngar zmq-eu maqpar anr mir-a, khoerkhof lefsher. Ngaq-euq ngeur baf, ngaq-euq ngeur baf aqcawq nae pardav dir, ngar zmq-eu maqpar anr mir-a, khoerkhof lefsher. Ngaq-euq ngeur baf nawr sharlar ngae, myavbi dzuqdzuq-aer sar, ghawqshaq gaqlar paq-aer nawr shar saef mae. Teumirnae bi bifnaeq maqlawr le, ngar zmq-eu maqanr khawfni. Iqnan ngar sharlar mirnae, ngaq-euq jirjov pov khof le, guiqshawq nae ya nawr ngeur-lar-anr parya coeq nga, maqcoeq ir nar, aqdawq mawqlor diqlar nga. Jirjov ghaq-ir-euq jeq iq nya, jirjov ghaq-ir-euq yawqghaq navluf shaq-eu mir-aer bi yurdav-euq lof-aer bikhof naeqlaf laer shar-euq beuq lawr aqyuif nyir-or. Jirjov dav-eu garkawv aer le nar, yawqha aqyuif nyir khawf muiq miqcawq ghoercawq heu lawr, aqnmr aqyaer cif yaer khawf muiq lawr aqyuif nyir-or, ghaenya nar khawf ni pyur baf taqsar dav aqyuif nyir-a. Cawq pov-eu cawq yawmuiq pov-eu heu yawshaq-a de aqyuif nyir-or de. Teumirnae cawq yawmuiq jawr nae aqjeq jav-euq khawf ni taqkawv lof-aer-euq ghoer gaq-eu nae aqjeq jav-euq cawba nya-eu tsawrhaq tanqpuq-eu heu-aq, yawawq maqngeur-a aqyuif nyir-or. Kharngeur ngeur-eu ghaq yawqha nuima tsaqler nae cawqcawq nya-eu maqngeur-a. Teumirnae tsawrhaqzaq heu-aq, yawdaef daef-eu heu nar lawr aqyuif nyir-or, yawqha cawq yawmuiq tanqpuq nae yajawr nae-euq yawqha naeq-aer aqjeq jav-eu cawba bar jawr nar khawf ni guiqlanq huiqdui dui mae jeq aqyuif nyir-a. Nar heu tiv aqjeq aernaeq-eu laer ngeur nar, tiq ghaq tirghaq pyur baf yurdav nae-euq pyur baf-eu garkawv nae ghawqlar-eu yawmyaq jawr-a de aqyuif nyir-or de. Aqyuif nyir khawf ni pyur baf garkawv nae daeqdzaq caedzaq-eu yawmyaq jawr-a. Teumirnae ghaenya nar aqyuif nyir khawf muiq, yawqha miqcawq khawf muiq lawr aqyuif nyir-or, yawqha cawq khawf muiq ghaenya nar, pyur baf taqsar dav aqyuif nyir-a. Yawqha nymr-aq teugar yawqha cawq maqsar-euq khawf ni, aqcawq yawqha saqlar yanqlar ngae yawqha-euq mrmyawq nae aqjeq jeq kaq hmq nya-eu laer bi yurdav-eu bawliqsaf jav ganq-a aqyuif nyir-a. Teumirnae yawqha ghae ymq-eu laer yurdav ir-eu lof-aer jov ghae nae povdov nya nga laer aqcawq ya coeq khof ir beu aqyuif nyir nar, tiq ghaq tirghaq khoerlof sardav sardav ymq khoerlof lof-aer-euq jirjov purlaf ghaq heu aqcawq purlaf ghawqlar aqyuif nyir nar daeqdzaq caedzaq garkawv dovlar lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae pyur-euq baqda bar nae ya ghawqlar-aer lawr aqyuif nyir-or, ghaenya nar khawf ni aqsurghaq aqsurghaq yurdav ir laer maqbi sarlar ni bifkhof ir lawq aqyuif nyir-or de. Pyur baf-euq garkawv teu yawshuir shuir laer janr nar, yawqha mawrdo khawf guiqlanq huiq, nuima khawf yawsar, yawqha-euq cawq khawf yawqha-anr pawqma taq laer ghae yawqpov yawqsaq lar-euq khawf bifdav naeqlaf laer lawr aqyuif nyir-or. Heu nar khawf ni teugar teu dawqcar car-euq garkawv uqshoe ngar naqgaq ngaeq-anr laf ngae aqdui aqkaq yaqnya laer dur-euq maqngeur nya aqyuif nyir-a. Naqgaq ngaeq-anr lef-eu teu nar khawf ni ba pawtawtaw maerli manr jawr-eu jeq, naqmaq-euq teuduq-eu pawtawtaw-eu narkhan de aqyuif nyir-or de. Ircuf byanlar taer taeq jeq le aqyuif nyir lawr. Heugar aqcawq ba laer dawq-iq mawr caemq teu paw pav le, dawq-iq pav car teu paw pav le-eu garma teukanr lawr aqyuif nyir-or. Maerli manr heugar ircuf danqlar taer taeq nga jeq. Teumirnae ircuf danqlar taer taeq mir-aer, เจ้าหน้าที่ไฟฟ้า-anr heugar miqdzaq tiqpov biftaeq naeqlaf sher. Miqdzaq tiqpov biftaeq lar naeqlaf sher laer naqgaq ngaeqnaeq sher, pawpav nae awq ngaeqkhof naeq sher laer ngaeq-anr lef nya aqyuif nyir-a lawr. Maqngeur nar, miqdzaq khoer ircuf danqbyan lar-euq mir-aer miqdzaq duflar gar guv nya laer lawr aqyuif nyir-or. Hae teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaq yaq nga jir uqshoe lawr aqyuif nyir-or. Ghae, aqkawr kawr ma-euq caevdov ghae nae arbof khoer bof-eu miqcmq-eu dawq ngaeq-eu paw bifnaeq ir nae coeq-anr laf ma aqyuif nyir-a lawr. Miqcmq dawq ngaeq-eu deuq ghae tiqgar maqir aqyuif nyir-or, gawr ngaeq-awr gawr yuf mae de aqyuif nyir-or de. Ngamaf lof mr-eu deuq ghae-euq hae, khoerlof taeqlar ngaejawr-aq jeq janr-euq khawf kawr kawr ma dawqcaf ya bifnaeq-eu beu aqyuif nyir. Aqyuif nyir aqdui aqkaq yaq deuq teugar ngaq naeq-aer dawqpae-euq manr maqkaq ni jawr-eu kawrmaer kaq-anr jawr-eu deuq khoer-awr pav lawnmr-aq teunar maqngeur-eu paq. Myan, heugar kawrmaer kaq ircuf yoer-eu jav mir lawr. Aerkhawf ni heu pawpav pyawq-anr jawr-eu deuq lawr. Ngaq naeq-aer narhan pawpav, ngar jawr narhan pawpav kawrmaer kaq-anr aqdui aqkaq yaq miqcmq tov lof-aer-euq lisu tsawrjeuq lor laer maqsiq-aer tov lof saevkeuq nae jawr-eu heudeuq deuq ghae ircuf danqmaer de aqyuif nyir-or de. Ircuf danqmaer yawqghaq navluf aqjox ghae nae-euq hawluiv dav nya nya laer yawqha yawgor caevdav nae jawr nar, yawgor caevdav nae jawr de ircuf taqdui de aqkuir purlaf de aqkuir arjuiv juivlar nya aqyuif nyir-a. Ngar jir juivlar juivlar sharbyaq nae-euq jeqshawr jeqshawr jawr ma mirnan nan duiq-euq lawr aqyuif nyir-or. Nar nymr carpov nar khawf ni ngar gar nae ngaeqghaq nar ngar jir irkanr ghof ir nae-euq ircuf danqlar nar laer khawf dzae khawf dzae ya jawr ir mae aqyuif nyir-a lawr. Aerkhawf ni lar-or-anr heugar ircuf maqbi danqlar-eu laer kamq taq-euq teu arnavni kamq nya-anr maqsiq-aer lawq aqyuif nyir-or. Ngar jir gar ngaeqghaq nar, teugar myawq mr-eu duq-anr yuf duq-anr jawr ir ma. Kharnov tiqpov laer cancaev-eu ircuf daqda parya cancaev-aer siq ircuf uqmyani yoe gar lawr aqyuif nyir-or. Yawqghaq navluf khoerlof-euq pyeuf-eu aryamq keuvlar-euq mir-aer khoerlof pyeufdav-eu khawf ni tiqjeq maqngeur-aer lawq aqyuif nyir-or de. Maernmr piv teu ghae-euq danqbyan le nar lawr aqyuif nyir-or. Ghae, Khoerlof ya shaq-eu beu taef, maernmr pyeuf daf-eu pav jawr-eu deuq ghae, aqyuif aqnyir-or, haeq gar nymr-aer par bofanr laf nga. Nymr gar bofanr laf-euq heu nar-aq khawfni lawr, aqyuif aqnyir-or, teugar ถนนมหิดล jer teu หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ jawr-eu teu nar-awr jeq lawr. Ircuf yawmyaq par javlar ngaq jeq tsawrhaqzaq lo ngawq-eu cancanr cancaev nga, aqyuif aqnyir-a lor, lo yawduir ma myaq nga, hercav can, ngawq ngawr can deuq can, lokeu ngawq ngawr can deuq can, ircuf ircuiv cuiv gor lar nga jer de, yawqghaq navluf lo ymq-eu garjawq ymq-eu yawkhav khav yanr jer de, teu can teu lanr ir-eu deuq de, aqyuif aqnyir-or de. Teugar หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ teudeuq deur teu yawqpyawr navluf jav byan jir nga le, aqyuif aqnyir gar ngamaf jawrgar mar-anr jeq ngar jawrgar nav ngar jeq ircuf maqcan caev nae maqpar irdov nya mae, aqyuif aqnyir-a. Teugar taqlaf kavkawr heudeuq deur, teudeuq khawfni yawqjawr nav danq ngar aer beu taef nar gar nav teu วัดศรีพิมพ์ heudeuq deur ngar jawrgar nae le caev nae-euq teu ศูนย์วัฒนธรรม le-eu pawpav ghae teudeuq deur lawr, aqyuif aqnyir-or, haeq yawqgar nav ircuf danq beu, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf aqjox ghae nae-euq yanr nya nya laer yawkhav khav yanr de, aqyuif aqnyir-or de. Aryamq mae arcuiv cuiv ngeur nar maqpar jav nga, aqyuif aqnyir-a. Cirgur gar tiq-aer taqkawv lof narhaq dav ma-aer lawr, nymr sawq ghaq duq-aer ngar jir tiqjeq arcuiv cuiv jagaq naeq-eu heugar naq-awr nae lawr, aqkar no aqcir gur gar narhaq nar khawfni aqcawq aqyuif aqnyir kare tsawrjeuq naeq laer bijawr dav-awr nae, kare tsawrjeuq nae laftav pavle dav nar gui ka nae ya narhaq mae, aqyuif aqnyir-a. Maqlar nya beu, aqyuif aqnyir. Yawjeq maqnav aqyawfmaf garma cancanr lar-eu laf lo ngawq-awr nae yawf aq khawf aqlar khawf aqnyir laer lar nar khawfni khoerngae jawr nar khawfni aqyawfmaf ngaeq gar ya narhaq mae de, aqyuif aqnyir-or de. Aryuif arba, aryuif arba laer kur-aq, mirnan nan bi car-euq yawnymr nymr laer bi car maqlawr, aqyuif aqnyir-or, iqnymr nar ghanrcae nae car caev gar bi narhaq dav nya de, aqyuif aqnyir-or de. Ghanrcae nae bi car caev-eu heu nar khawfni naqliq 6 navtiq ghaqduq bi narhaq ma-aer lawq. Teu yawqghaq navluf tiqjeq arcuiv cuiv narhaq-awr nae-euq laqkhaq caer lar paq-aer lawq. Aqcir gur gar narhaq-euq nar khawfni aryuif arba car gar narhaq nar, dawqkawq jov jov-aer nya le laer can tae caw nar khawfni noeqshaq garkawv khawfni arcuiv par lawqlar-eu beu, aqyuif aqnyir. Teu aqkar irnov cif gui ka dawv-anr taqgar bi narhaq-awr nae, jawrnan ghaqduq-aer gui ka dawv gar bi narhaq-awr nae, วันจันทร์ ngae nan de, aqyuif aqnyir-or de. วันจันทร์ ngae nan uqyaer maqyaer ni ircuf maqdanq byan taq-eu nar gar tanqjoe lar ma, aqyuif aqnyir-a lawr. Yawqghaq navluf laqkhaq caer caer-euq jawrcif lawq, aqyuif aqnyir-or, nymr sawq ghaqduq nar gar naq ma, aqyuif aqnyir-or, aqcir gur gar bi narhaq nae lawr, aqyuif aqnyir-or, guiqlanq le ma lawq, yawqghaq navluf ghaq bifnaeq laf-eu, aqyuif aqnyir-or. Aqceuq nar ghaq miq-eu laer, hawghoe mawrdzawr tser ghaq-aer dawq-aq, nar ghaq miq-eu de laer, darma kar miq kar dawq-aq, nar-awr lawq mawrdzawr yuif tsu-a. Oq-aq, oq-aq, yuif tsu miq uqdawq-aq, juq ghae laer nyiq dzoer darma maqkar tiqnan maqbaw lawr ya-awr shar shaq-aer nya-eu. Purmuiq haer-anr zaqmuiq daeflanq-aq, kar-eu maqtsaev lef ya-iq laer ngar shaer bar lawq-aq. Cawq shar ghae dzoer-anr gurlawq nav laer, purmuiq haer-anr zaqmuiq daeflanq-aq, kar maqtsaev yarnae miq-eu laer. Nyiq dzoer kar ngae kar dan doer lawr ya. Nyiq dzoer dzaq maqkaq ngae, kar dan doer lawr aqya shaer. Ngar shaer dzar yar cawq myaq dzoeq dzeur-anr taqguv lef lawr laer. Nyiq dzoer ngae kaq ngae leur leur haw nya. Nyiq dzoer daq maq ngaeq kaq ngaeq leur leur-awr, lawq mawr dzawr yir tsu-aq-or. Of ghaq ler-a, yiqtsu mr-ir uqdawq maqjuq-a, leni nyiq dzoer daq maq ngaeq kaq ngae. Lawr lawr jatser mirler ngaer tae ngaeq gawq-aq gawq, sharma tser ngaq khof-anr zanrshar hawrlawr aqnya nga. Tser smr yawlaf-eu khof-anr uqlawq-aq, teulof hawnya caer, zaqmiq tser ngaq khof-anr zanrshar irlawr aqnav laer. Hawghoer manlawq-eu maqbo. Zaqmiq lof-aer durnya laer, hawghoer zawqpaq maqbo nyir nmr lof-aer durnya laer. Hawghoer zawqpaq baw-eu nyir nmr zaqle ir laer, hawghoer manlawr baw-eu zaqmiq-aq, zaqle ir laer paqbaw par tser tser lar dmq ma. Zaqmiq yawnyir ler laer, kar ngae-eu paqbaw par tser hawq, mawrbaw mawr tser tser lar zaqmiq-aq, zaqmiq yawnyir zaqle laer kar ghaq ngae. Nyir dzer dar maqngaeq kar. Ngaeqleur leur-awr, aqcawq khof-awr zanrshar ir-awr deuq teu nga. รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับชลธร จันยาครับ น้ำจากแม่น้ำปิงเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำใกล้แนวแม่น้ำ และพื้นที่เศรษฐกิจของตัวเมืองเชียงใหม่ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ เนี่ย ผมไปเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวมา ผมเจอเรื่องที่ไม่ดีมากๆ เรื่องที่อยากให้หลายคนช่วยกันทำให้หมดไปจากบ้านเรา เรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบ เรามาปลูกฝังค่านิยมอันสุจริต ไม่โกง ไม่รับสินบน รู้จักหน้าที่ตัวเอง มีวินัย เคารพกติกา มาร่วมต่อต้านการทุจริต เสริมพลังให้คนไทยไม่โกง ดินถล่ม ภัยพิบัติในช่วง